Kuv thaij ob tsob tshuav yej na. Cov tshuav yej no yus cog na, cov ob tsob tshuav yej no zoo ua tshuaj mob hniav na. Yus de tau kom ib tes li na. Ib co mas yog nplooj cuab thoj na. Ib pliag kuv mam li muab xyaw los xyaw no na. Ob nplej qaug tag li lauj. Pw av tag lauj cov nplej no na. Ib tsoom phooj ywg, cais nplej qaug no puas tau noj lawm na? Qaug tag si li os. Nplooj cuab thoj mas yog cov no na, nplooj cuab thoj na. De kom cov no tau ib tes thiab na. Los mus ntawm tsob loj tes los thaij tsob me no xwb na. Tsob no tsob nplooj kab ntxwv na. Cov kab ntxwv, cov txiv, nws txiv cov txiv me me na, tsis yog cov txiv loj loj na, yam me na. De kom tau ib tes li thiab. Yus mam muab tso los tsaug tau, yus mam muab tso los npaws haus na. Yus haus tau kom npau npau li yus mam tsaug, yus mam li muab tso los npuav cov kaum hniav, cov kab noj noj na. Yus muab tso los npuav mas nws thiaj zoo na. Leej twg yog tau mob kaum hniav mas thiaj paub na. Mob heev tiag tiag li na. Yog tsis tau mob mas yeej tsis paub piav qhia na. Mob tshaj hlo na, cov yam tshuaj no mas kuv tso nyob rau hauv no, leej twg tsis paub no ho muab tso los siv na. Peb yam ntoo ntawd cov kuv qhia tag nyob rau hauv no, nej muab tso los siv nej thiaj li paub siv na, yog nej tsis tau paub no yog tus paub los thov txim ntau na. Txhob xav li cas rau kuv thiab na, kuv tsis tau paub na, mas kuv lam thaij li no xwb. Peb sawv daws saib ua ke mus na. Thiab cov tshuaj no yog tshuaj Hmoob xwb mas, tus hum los hum, tus tsis hum los txhob xav li cas na. Ho kuv mas kuv siv lawm zoo li ntxim lawm thiab, tab sis mas thaum tseem qhuav npuav kiag mas mob tshaj hlo na. Mob cuag nkaus li nws muab yus txo leeg ntiag na, tab sis mas txij kiag thaum mob mob them them heev ntawd, ib me ntsis xwb tag nws peb fub ob fub li mas nws mam ntaug na. Nws zoo mas cuag nkaus li nws zoo lawm na. Kuv tej muab thaij tso rau hauv no na. Leej twg pom no coj mus siv seb puas pab tau rau yus tus kheej na.